بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Щивав чиясул, щивав инсанасул бищун кӀудияб рохел букӀуна живго бусурманав вати, Аллагьас жив бусурманаб тухумалдасан бусурбабазул хъизамалда жанив вижин, гьеб буго бищун кӀудияб нилъее рохел. Хадубккунги гӀумруялда жаниб инсанасул цо чанго батӀаяб рохаллаб заманги букӀуна, рохаллал лъугьа-бахъиналги рукӀуна, гьездаго рекъон пашманлъиялъулги рукӀуна. Гьел гӀумруялда жанир инсанасда дандчӀвалел рохаллал лъугьа-бахъиназда гъоркьлаги ратӀатӀун чиясда цӀакъго ракӀалда чӀолел, цинги цӀакъго досул рохел цогиядаса бергьунеб лъугьа-бахъиналги рукӀуна. Нилъеца гӀолохъанав чиясдасан байбихьанани, гӀолохъанав чи балугълъиялдеги вахун, хъизан гьабиялъул возрасталдеги щвараб мехалъ, жинде рукъалде вуссине, цинги санагӀатаб, жинде бокьулеб, данде кколеб цо ригьин данде бахъараб мехалъ, инсанасул кутакалда гьелдалъун рохел цӀикӀкӀуна. Нилъеца абула, яс абунила. Гьагъа яс абураб мехалъ букӀуна чиясул ракӀалда ккола гӀолохъан чиясда жакъа жиндаса цо рохел бугев, живгӀан цо талихӀ бугев чи гьечӀин. Щай гӀумруялда жаниб кигӀан батӀа-батӀал гъов вохулел жо лъугьаниги, гъоб цо дагьаб хасаб рохел букӀуна щивав чиясе. Гъолдасаги хадуб инсанасе ригьин гьабулеб къо тӀаде щвараб мехалъ, гъоб букӀуна дагьабги жинда жаниб рохел цӀикӀкӀараб, досда гӀажаибго цоги къоялдаса ракӀалдаги чӀолеб гъодинаб кӀудияб рохел букӀуна. Гьанже хадубккунги Аллагьас жиндир хӀукму-къадар букӀун, маслахӀат бихьун, дов чиясе лъимер кьунани ризкъилъун, гьеб букӀуна цинги доб цебе анщинаб жоялдасаги цӀикӀкӀунго рохел загьирлъулеб. ХӀатта цинги доб лъимер гьабураб мехалъ, доб рохел цӀакъго кӀудияб букӀиналъ, цо-цо гӀадамазда нилъ бусурбаби рукӀаниги, кӀочонеб нилъ бусурбаби рукӀинги, доб рохелги Аллагьас дуе нигӀматлъун кьураб жоялдасан букӀинги, цо-цо чагӀаца доб цинги рохел загьир гьабула, шаригӀаталъ бихьизабурал гӀурхъалабиги рахун. ХӀарамаб жоялдалъун дос цоязе квана-гьекъи гьабила дос, цоясе цогияб гьабила, амма кӀочона дов чиясда. Гьединиса хӀарамаб нухалда гьабичӀониги, доб рохел тӀаде бачӀараб мехалъ, досда ракӀалдегицин щоларо бусурбабазе аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, лъун бачӀараб нух букӀин, лъимер гьабуралдаса нахъе инсуде тӀаде бачӀунеб цо-цо шаригӀаталъул хӀукъукъал. Гьел тӀалабал руго суннатлъиялъул тӀалабалила абула доб лъималда хурхарал. Гъо букӀина лъимер гьабураб мехалъ, долъул гӀинзуниве как ахӀи гӀадинаб, лъимадуе берцинаб цӀар кьей гӀадинаб, анкьукъо гӀураб мехалъ ботӀрол рас къвай гӀадинаб лъимадул, лъимадасан гӀакъикъ хъвей гӀадинав. Гьанже доб кинабниги жо цо тартибалда нилъеца рехсаниги, кутакалда гӀемер суал кьолеб жо буго гӀакъикъалда тӀасан лъимер гьабураб мехалъ хъолеб. Ялъуни гьеб батула гӀемерисел гӀадамал нилъ жиндаса дагьал гъапулго хутӀулеб кӀвар бугеб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат. Гьеб гӀакъикъ буго къурбанго гӀадинан суннату муаккад, кӀвар бугеб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат. Къурбаналъулго гӀадинал ахӀкамалги рукӀуна гьелъул, хӀукмаби. Амма цо-цо бакӀалъ батӀалъи буго дагьаб. Гьебги нилъеца хадубккун бицина. Жибго гӀакъикъат абураб жо щиб жоха кколеб? Гьеб буго лъимер гьабураб мехалъ холеб жоялде абулеб, гьелде абула гӀакъикъатила. Гьебги букӀуна, гьелъул хӀикмат щибха? ХӀикмат букӀуна доб лъимер Аллагьас нигӀматлъунги кьун, цинги насабги, гӀагарлъиги, гӀатӀилъиялъе сабаблъун кколеб жо Аллагьас кьеда, Аллагьасе нилъеца шукру гьаби. КӀалалъ «АлхӀамдулиллагьила» абун течӀогон, гьабулеб пиша-гӀамалалдалъунги бихьизабизе Аллагьас кьураб нигӀматалъе ниж шукру гьабулеллъун ругин абун. Гьагъадинан бихьизабизе. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннатлъиялъе гьеб чӀеялъеги буго имам Бухарияс бицараб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис: «الغلام مرتهن بعقيقته يذبح عنه يوم السابع ويسمى ويحلق رأسه». Аварагас абулабго, гӀалайгьиссалату вассалам, щибаб лъимер гьабураб доб букӀуна рагьнуялда гъоркь жиндасан хъураб гӀакъикъалъул. Цинги анкьабилеб къоялъ гьесул расги, гьесдасан жиб хъолеб, гьесул расги кӀвалеб, цинги гьеб анкьабилеб къоялъ жинде цӀарги ахӀулеб. Доб рагьнуялда гъоркьила абураб жоялъул магӀна гьабун, гӀалимзабаца абулеб буго, хас гьабун имам АхӀмадица, долъул магӀна бугила доб лъимер цӀуниялъе. Ай, гӀалимзабаца абулеб буго, цоги доб жиндасан гӀакъикъ хураб лъимер гӀадинаб, камилаб, цинги цо цебетӀураб гъодинаб букӀунарила жиндаса гӀакъикъ хвечӀеб лъимер. Имам АхӀмадица абулеб буго, цинги долъул магӀна бугила, ахир къиямасеб къоялъ дол лъималаца жедер эбел-инсуе гьабулеб шафагӀат, хвасарлъи, гьадаб эбел-инсуда бихьуларила додаса гӀакъикъ хвечӀонани. Гьединаб кӀвар бугеб кӀудияб суннат буго. Доб лъиде тӀадеха бачӀунеб хъвей? Доб хъвей бачӀуна лъимер гьабураб мехалъ лъимадуе нафакъа кьезе тӀалъулев чиясда. Лъимадуе нафакъа кьезе тӀадаб буго инсуда, эмен ватичӀони инсул инсуда. БачӀуна долъул тӀалъи. Цинги доз доб хъолеб жоги хъвезе ккола жедерго боцӀи-малалдаса. Дица дир васасасан гӀакъикъ холеб бугонани, дов васасе щвараб гӀарцудасан, ялъуни досие бачӀа тараб жоялдасан бегьуларо доб хъвезе. Доб хъвезе ккола дица дирго кисанисан, дунго бетӀергьанаб боцӀи-малалдаса. Гьеб хъвейги инсуде букӀа, инсул инсуде тӀаде бачӀин букӀуна, рес бугонани. Рес букӀин кин хал гьабулеб? Рес букӀин хал гьабула лъимер гьабуралдаса, дой эбел какие гӀузру бугелъун лъунелъул пуланал къояца. Дол къоялги рукӀунаха, гӀадаталда 40 къо букӀуна дой чӀужуялъе, 60-ялде инеги рес буго, цо къоялда жан яцӀцӀалъизеги рес буго дой эбел. Гьагъа яцӀцӀалъизегӀан гьагъаб гьоркьоблъиялда гьав инсул рес букӀун батанани, дов васасасан, лъимадасан яс йикӀаниги, гӀакъикъ хвезе, гьеб мехалъ бачӀуна гьасде доб тӀаде. Гьеб заманалда ресги букӀинчӀогон, хадубккун гьасул рес бакканани, доле доб суннатлъиялъулаб тӀалаб гьасде бачӀунаро. Цинги бачӀунарила абураб жоялъул магӀна гуро доб хъвечӀун тезе кколин абураб. Нилъеца кигӀан кӀвар бугеб жоялъ бицунабгелъул доб хъвезе лъикӀаб буго, амма доб лъимадасан хъвечӀин абураб цӀар досе бачӀунаро. Цинги шаригӀаталъ тӀалаб гьабуларин досаса доб суннатлъиялъул тӀалаб. Гьанже нилъеца абуна доб бугин къурбанго гӀадинан хъолеб жо. Щиб букӀунеб долъие хъвезе бихьизабураб? Гьагъаб къурбаналъе нилъеца щиб хъолеб, гьагъабго жо бикӀуна. ГӀиятлъе жо букӀа доб, цӀе букӀа доб, цинги кӀудияб хӀайван букӀа, батӀалъи гьечӀо. Васасасан бихьизабун буго шаригӀаталъ, нужеца вас гьавураб мехалъ хъвела кӀиго чахъу. Яс гьавураб мехалъ цо хъвела. Гьанже дов вас гьавураб мехалъ рес гьечӀонаха кӀиго хъвезе, цо хъун тезеги бегьунгутӀи гьечӀо, суннат тӀубаравлъун вукӀунав. Жибго лъикӀаб буго, беццараб буго кӀиго хъвезе. Нагагьлъун цадахъго кӀиго хъвезе рес батичӀони, цо жакъа хъвела, цоги цояб рес ккараб мехалъги хъвезе бегьунгутӀи долъул гьечӀо, дов лъимер гьабураб мехалъ. Цинги гьединго доб къурбаналъулго гӀадинан кӀудияб хӀайван, оц букӀа, гӀака букӀа, гьанже варани букӀунарохъ, варани хъолев чи вугони, вараниги анкьго чиясасан бегьула доб хъвезе. Мисалалъе, дир руго жакъалъан дида доб суннат бугин, гьедигӀан кӀвар бугеб жо букӀин лъалароан доб гӀакъикъ, кӀиго васги вуго дир, ясги йиго дир, гъо киназдасаго жакъа дица гӀакъикъа кколила ракӀалде ккани, чияс доб цо кӀудияб хӀайван хъуниги тӀубала доб, анкьго чиясасан хӀасуллъула. Жегиги долъо букӀуна, мисалалъе, цо оц буго дица босун хъвезе ният буго. Дица доб бегьула буго, гӀакъикъалъейилаги абун, гӀакъикъалъулавги жанире рачине бегьула руго, къурбаналъулавги дица жанибе бачине бегьулавго, диего рокъоб гьанайила абураб ниятги жанибе бачине бегьулавго. Щай? Щайгурелъул кӀудияб хӀайванал жаниб анкьго чиясул бутӀа буго. Гьелцинги бокьухъе гьабизе ихтияр кьола шаригӀаталъ. Цинги долъие бихьизабураб заманги букӀуна, ургьиса, эбелалъул ургьиса лъимер батӀалъаралдаса лагъабаса байбихьун хъвезе бегьула доб. Амма хирияб заманги букӀуна, щибаб жоялъул букӀуни гӀадинан. Бихьизабун буго долъие бищун хирияб бугин гьабуралдаса анкьго къо инда анкьабилеб къоялъ хъвезе. Гьеле гьеб мехалъ хъвезе дур рес гӀечӀунани, дуца хӀаракат бахъейила доб какие гӀузру лъунги дой эбел яцӀцӀалъизегӀан бугеб заман, гьагъаб заманалда жаниб хъвезе. Гьенибги дур рес рекъечӀони лъимадасан гӀакъикъа хъвезе, карандаса лъимер тӀуйзабизегӀан заман. Гьеб бугоха шаригӀаталъ бихьизабураб кӀиго сон букӀуна лъимер каранда кваназабизе. Гьеб заманалдаги дур хӀал кӀвечӀонани, дуца хӀаракат бахъейила анкьго сон бараб мех лъимер. Гьеб заман буго мумайизил абураб цӀар лъимаде тӀаде бачӀунеб. Жинца квешаб лъикӀаб батӀа бахъулеб. Анкьго сон рикӀкӀун долъи. Гьеле гьеб заманалда гӀаги хъвейила. Гьеб мехалъги дур рес гӀунтӀичӀунани, ялъуни гьеб къо щвезегӀан дуда лъан букӀинчӀо доб, лъимер балугълъиялде бахинегӀан гӀаги гьеб гӀакъикъа хъвечӀогон тоге дуцайила. Гьедин кӀвар бугеб суннат бугин абула шаригӀаталъ нилъеде. Гьанже балугълъиялде доб лъимер бахаралдаса гьагъалъул хӀакъ, гьагъалъул суннатлъи, гьагъадинаб кӀвар бугеб, гьабизе рес букӀараб инсудаги, инсу-инсу дозда тӀаса уна доб. Доз биччан борчӀан дозухъа, доз хъоларо. Дида жакъа лъаналхъа, жакъа нилъеца бицунабго кигӀан кӀвар бугеб жо доб гӀакъикъа бугеб. Дида лъанани, дидаса эбел-инсуца доб гьитӀинаб мехалъ хъун гьечӀолъи, гьале жакъаги дун чӀаго вугегӀан мехалъ, дие суннатаб буго дидасанго хъвезе гӀакъикъа. Цинги гьагъалъе цинги хъолеб заманалъулги нилъеца абунани, хирияб заманила чӀезабунго шаригӀаталъ, бищунго лъикӀаб кида хъуниги батӀалъи гьечӀо долъул заман хал гьабуни. Бакъ баккараб мехалъ рогьал гӀужалъха, гьеб мехалъ хъвезе дагьабги лъикӀаб бугила доб. Заман щвин. Цинги, гьединго гьелъул рукӀуна къурбаналъулго гӀадинал хӀукмаби. Сундул рахъалъан, гьелеб нилъеца абулеб хъолеб хӀайваналъул рахъалъан букӀа доб. Цинги доб назру гьабун нилъеца къурбаналъул бицунеб мехалъ бицунаха. Къурбан дица назру гьабунилаб жо хъвезе дида тӀалъула доб хъвезе. Рокъобги расги тезе бегьуларо, кинав къватӀибе кьезе ккола. Гьалъул гьебго жо букӀун, дица гӀемер вохиялъ назру гьабуни, дица назру гьабулин васасасан гӀакъикъа хъвезе, гьеб мехалъ тӀалъула доб хъвезе. Уже суннатаб букӀунаро, тӀалъи бачӀуна гьасде бикьизеги, тӀубанго къватӀибе бикьизе ккола доб. Гьагъалъул рахъалъан букӀа, цинги гьединго гьалъул цо букӀунеб батӀалъи буго, къурбаналъул гьан нилъеца къватӀибе кьезе лъикӀабго гӀатӀго. ГӀакъикъалъул гьан хирияб буго белъинеги белъун кьезе гъоб щолел мискинал гӀаднал гӀадамазе. Цинги гӀалимзабаца абула, доб белъараб гьанги, дода цадахъ доб гьагӀуги, цо дагьаб гьуинлъиги гьагъаб мискинзабазул рокъобе щвезабизе лъикӀаб бугила цо бутӀагӀаги хадулъул. Цо бутӀагӀаги, цо бутӀа рокъоб тезеги бегьунгутӀи гьечӀо. Цинги бегьулеб къагӀидабго жигиги, белъун доб гьангун, долъул квенги гьабун, рокъоре тӀаде гӀадамалги ахӀун, рокъоб кваназабизеги бегьула. Долъулги къварилъи гьечӀо. Нилъеца назур гьабураб батичӀони. Назур гьабураб батани, цинги къватӀибе кьезе ккола. Цинги дов гӀемер суал бачӀуна гьединго, гӀакъикъалъе хъураб жо къотӀулеб мехалъ, ракьа бекизабичӀогун гьабизе кколин, цинги гьедин гьабуни, нагалъун бекизабуни холин цояца абун, 100 батӀаяб хабар букӀуна гьалда тӀасанги. Суннатлъиялъул, шаригӀаталъул тӀалабалъул рахъ босани, гьелъул карагьалъийила абураб жоцин гьечӀо жаниб. Ракьа бокьухъе бекизеги бегьула, бокьухъе къотӀизеги бегьула, амма лъикӀаб бугин абула додин къотӀичӀогун, рацӀцӀалабадасан борчӀизеги гьабун, гьагъадинан белъине. чӀахӀияв рак кколаха дур долъул дов лагъас санги. Бакканиги лъикӀаб къагӀида къварав чияс гьедин гьабейила. Гъодинсабзеги бегьунгутӀи гьечӀо. Гьадин гьабиялъе гӀалимзабаца абула гьелъие хӀикмат бугин, лъикӀалделъун, палги къотӀун, лъикӀалдехун пикру гьабун, доб ракьа нилъеца бекичӀолъиха, доб лъимер гӀумруялъго цо беки, унта-щокълъиялса цӀунила абураб жоялде лъикӀаб палги къотӀун гьабулила доб. Цинги гьелъул гьединса кӀудияб бицинегӀанасеб суал бугеб гуро гьеб. Гьелцин доб кӀиго холев, гьединги абула гӀалимзабаца, кӀиго холев чияс цояб гъодин ххойла, цояб гьадинса ххойла, кӀиябгоги хӀасуллъизе букӀине чиясе. Цинги гьалъулги букӀуна гӀемер батӀаял жанир гьарулел жолги рукӀуна гӀадамазул гьалда тӀасан, доб хураб мехалъ долъул би лъимадул ботӀрода бахун батула цо ваца, цо ваца надида жужан батула, тӀогьруцӀалда жужан батула, цо жедер-жедер хасав, цо гӀадатав ратула цо тухумни рачӀарал. Доб жоги гьабизе гьечӀо шаригӀаталъ. ГӀузруго гьечӀогун доб нажасаб жо гъвазабизе гьечӀо чиясда тӀад. Цинги гьанже гьаб лъимер лъидасан холебила абураб жоялъулги суал баккула, гьитӀинаб лъимадул ургьибго гьабизеги гьабун дагьав къоял гӀараб мехалъ хвараб лъимадасан холеби доб, яги гьагъалда тӀасан, гьелъулги гӀалимзабазул хилаф буго. Ургьиб эбелалъул ункъо моцӀги бан гьабураб лъимер бугонани, ункъо моцӀ ургьибги бан гьабураб, хӀадисалда рекъон лъеда лъала ункъо моцӀа жаниб рухӀ лъола лъимада. Гьагъаб ункъо моцӀ гьабуралдаса хадубккун рехараб лъимер гьагъалдасан хъвезеги суннатаб буго, цӀар лъезеги лъикӀаб буго букъеледе доб лъимаде. Ункъо моцӀ ургьиб гӀелалде цебе, жеги лъабго моцӀ эбелалъул ургьиб букӀаго рехана эбелалъ лъимер. Гьеб мехалъ я цӀар лъоларо доде, я гӀакъикъа хъвезе суннатлъийила абураб жо бачӀунаро тӀаде. Цинги гьебги буго гьелъул. Гьалъул цинги цогиги нилъеца кутакалда кӀвар гьабизе кколеб жо буго гьаб, гӀемер чияс я лъангутӀилъиялъ букӀуна доб, я цо кӀудияб кӀвар гьабунгутӀилъиялъ букӀуна. Мисалалъе, лъимер гьабураб мехалъ рохел загьиран нилъеца кӀудиял мавлидалги гьарула, гӀемерал сухӀматалги гьарула, амма гӀакъикъа хъун батуларо чияс. Дица инеги ун гӀемераб гӀакъикъа холелдасаги цӀикӀкӀун, боцӀи-малги кьун, хъураб цо гьан босулабго ица рокъобе, я гӀанкӀаби росуларго, я хъурабго гӀиялъе жо босулабго рокъобе, белъунабго цо лъабго, я цо лъабгоялда чӀаниги мадар буго, гьедагӀанасеб цӀикӀкӀун нилъеца хвезабула расход гӀакъикъа жибго босулеб гӀиялъе жоялдаса. Гьадинго гьанав росун, цоги жо росун, амма гьагъаб бакӀалъ пикру гьабуларо чияс, босеги босун, гӀиялъе жо нилъецаго гӀакъикъалъул ниятал хъвезеги хъун, гъоб сухӀматги гъолъ дур нухаб лъола буго, гьагъадинаб кӀвар бугеб суннатги тӀубала буго. Гьелцинги жакъалъагӀан лъачӀев чи вугониги, яги дагьаб кӀвар гьечӀогун тун букӀун батани, гьале гьаб нилъеца бицараб хӀалалда гьаб гӀакъикъа хъвей суннатлъи бачӀуна нилъеде тӀаде. Гьелцинги цо дагьаб кӀвар гьабизеги лъикӀаб буго. Цинги гьалъулги букӀуна, чанго батӀаяб жо букӀуна гьалъулги, доб къурбаналъулго гӀадинан, доб гӀиялъе жо нилъеца босеги босун, гьадаб гӀиялъе жо хъолеб мехалъ доб букӀине ккола дун бетӀергьанаб жо. Дун бетӀергьанавлъун кида вахъун, дица кьун мадуе-мадие гьабун бичун босараб мехалъ. Налъуда босанги гьечӀо долъул къварилъи, дун бетӀергьанавлъун вахъине ккола долъул. Нилъеца гьабунани, мисалалъе, босулабго пуланав чиясулъа гӀиялъе жо гьаб хъвезеги хъун, гьалда батараб гьаналъул гьан борцинеги борцун, гьелъул сумма кьелин дица духъела. Гъодин гьабунги гьениб жанибги гӀалимзабазул гӀемер хилаф бугеб жо буго. Щай доб хилаф бугеб, щайгурелъул, доб нилъеде абулаб доб хъвелелде дун бетӀергьанав вукӀине ккола доб. Даранги чӀараб букӀине ккола. Дица доб хъола буго даранго чӀечӀеб, дун бетӀергьанав вахъинчӀеб жо. Даран чӀола буго дица доб гьан хъвезеги хъун, цӀазеги цӀан, цинги ккелалги раккизарун. А доб хъвеледего букӀине ккола дур милълъиялда бугеб жо. Цинги гьанже Аллагьас гӀумру батани, хадубккунги дагьаб баян гьабун, нилъеца доб рехсарав лъимер гьабураб мехалъ доб рас къвай гӀадинав, лъимаде цӀар ахӀи гӀадинав ва гьелда хурхарав цогиги гьаризе суннатазул дагьаб баян гьабила. Жакъа гьабуни дагьаб халалъула нилъер. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.